Aijja 16 tarík Disembor, 2016, cúkkurbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyóide hailla Mongdur Uttor Enakpurar mazé military dhaigoliyaré Ruáingga ókkolóre hód sára zulum goijjé. Mongdut doine hód sára fulogurattú ezzon Ruáingga studentottu maradára gorí eskulor físore hári lofélaiyé. Mujorimor dhái Arkanor mazé tahkik gorí baade golot report niyalaiyé dé híanor juwab Human Rights Watch ottu diyé. Bormar Buddhist ókkolé nizottú insaniyot nái dé híanor kitab noniyalairé Ruáingga ókkol Bormát nái bóliyaré kitab niyalaibar kucíc gorér. Mongdur uttore Ruáingga ókkolé duk bordac gorí nofári ehón arekkán rasta ektiyar goríbolla bóliyaré kucíc gorédde yían zana giyé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyóide hailla Mongdur uttore Nagpurar mazé dinor 10 bazé dé tunor mazé military dhái uggúa goliyaré Ruáingga ókkolóre ódode fottí farar dóilla zulum cúru goijjé, zeçé maradára goijjé, yá baade becabeci mal doulotoré luçiyaré ligiyé goi. Foila cúrut military goillé dé októr mazé hodún maiyafuain ókkol ziín ek zagar mazé hámica military golile dhoore dol ói táke, héndilla zibá yar agottú cóhid ói giyé goi Muhammod Jinnah, híbar góror mazé hodún maiyafuain accíl, ítararé becabeci beizzoti goijjé ar duizon maiyafuaré maradára yó goijjé. Yá baade sáf gorí ze górot goillé hé górottú mal doulot ligiyé goi, zeçé soilor bosta óti ar Ruáingga ókkolór góror mazé zal accíl dé zal foijjonto ligiyé goi. Zeçé híya baade yó foiror mazé mas accíl dé híin ó tuliyaré Mogor fuain ókkolé mas foijjonto tuliyaré ligiyé goi. Honókkan cis baki noragé. Yá baade ehón Nagpurar mazé ze zulumman goijjé yían foittó din hítarattú fecon ói giyé goi. Binna sóore honókkan farar mazé military dhái ar ziín náthala Mog ókkol asé hítara loi goliyaré sáf gorí mal doulotoré lizar goi. Ze farat goillé hé farar Ruáingga ókkol sáf gorí háre nozá goi. Ziyánolla hámica huwát asé Mogor honókkan hítara híanor notija nofadde yíanolla bóliyaré becabeci perecani zahér goijjé. Giyóide hailla Mongdut doine hód sára fulogurar mazé uggúa kínse kéng asé, zeçé hámica Ruáingga ókkolóre aiti zaiti becabeci zulum ókkol goré. Giyóide hailla 10 bazé dé tunor mazé Terkundé Kuinna farar uggúa Ruáingga student zibá 9 kelasor mazé fonná foré. Íbar nam Enayetullah, bafor nam Rabiullah. Eskulor mazé zadde októr mazé ítara dhakiyaré tíya goráiye, tíya gorái baade cek goijjé, cek gorí honókkan cis nofa, zefor mazé maistoror fis dibolla bóliyaré 10,000 thiañ loil, híinoré hariyaré lofélaiyé. Iín eskulor fisolla loiyum dé hén hoiyé berar sabor duwá maijjé, ziyánolla zohóm foijjonto faiyé dé hían zana giyé. Yá baade eskulot zai baade maistor ókkolóre hoiyé berar añára loi honó taallukat nái, híin farar óicorom ókkolóre zaiyaré hoógoi, hén hoiyaré juwab diyé. Héndilla hár din hód sárar fulogurar kínse kéngor gáñthittu Ruáingga ókkolóre zulum gorát asé. Ehón goittí goittí student ókkolóre foijjonto honókkan Ruáingga hísafe zulum baki norakédde yían farattú zanaiyé. 9 Októbor lotiyaré Arkanor mazé Bormar militariye Ruáingga ókkolóre hód sára zulum goijjé dé yíanor uore dec bidecor mazé awaz uiththé dé októr mazé Arkanot zaiyaré taakid goríbolla bóliyaré rasta tuadde októr mazé Bormar zalem gormene ze komicon bañdí diyé, íbaye 9 Októbor lotiyaré ehón foijjonto zedún mamala óiye beggúlun golot, honókkan cis sóbut nofa hén hoiyaré MRTV ttú report niyalai dé híanor ultha. ASEAN Human Rights Watch or director Mister Brett Adams e híanor juwab hían no, añára hás gorí one side dé ziyán uggúa sóhi military sára Bormar mazé héndilla taakid komiti zai baade reportoré tuli aníbolla bóliyaré joldittú joldi añára rasta tuair. Tuáñra ziín hoór híin añára bilkúl biccác gorí nofarír. Yar agottú tuáñra héndilla honó sóhire sóhi norakó, hámica golot loiyaré juwab doódde híanolla bóliyaré añáráttu uggúa ehón zorurot óiye dé, hás gorí military sára, hátiyar sára uggúa komicon añáráttu Arkanor mazé de feçáiyaré endilla taakid gorí mamalaré tulíbolla bóliyaré zorurot óiye hén hoiyaré duniyaré zanaiyé. Ehón Bormar zalem gormene ar zalem Buddhist ókkolé nizottú insaniyot nái dé híanor kitab niyala foredde októr mazé Bormar mazé nosoli koumor bútore Ruáingga ókkol nái, yián añára sóbut goijjúm. Kitab niyalaiyaré ar dec bidecór héndilla tojrubagar manúic ókkolóttu yó añára rai mocuwara loiyum hén hoiyaré duniyar muntu arekbar nize Mujrim de híyan sóbut goríbolla bóliyaré kucíc gorér. Yían hás goríyaré ehónor woktór mazé Rohingya ókkolóttu oddúr foijjonto sóbut kayem asé, dayem asé, ziyán Bormá loiyaré Rohingyar loi honó taallukat no accíl. Bormá loiyaré Arkan loiyaré taallukat yar agottú yó accíl, ehóno asé. Eddúr foijjonto asé de hás gorí Rohingya ókkolór sóbut Arkan loi hoddúr taallukat en hoilé aijja hóittor 4 bosór lotiyaré Rohingya ókkolóre endilla gorí ek niyác, 1 minit foijjonto zulúmottú háli no raké, zeçé edún zulúm gorí baade yó Rohingya Rohingya hísafe asé de híyan híyattu aró sóbut ar honókkan ói no faré hén hoiyaré kessú Rohingyar tojurubakar ókkolé juwab der. Yá baade aró endilla zedún niki Rohingyar tojurubakar ókkol ar Rohingyar sóbut ókkol asé de murubbi ókkol ar ektivitis ókkol beggúnottú ehónor woktór mazé ziyánor juwab híyan loiyaré diya foribó de híyan Rohingyar kessú murubbi ókkolé mocuwara der, zeçé hár ekzon yíanor fisóttu zetará tojuruba asé ar zetaráttu sóhi zana asé ar zetará endilla holomot dár asé, kitabor mazé foór asé, iínoré hámica yíanor uore muzammot goríbolla bóliyaré masum Rohingya ókkolóttu torfóttu aros goijjé. 9 Októbor lóti 9 háfta óiye dé Arkanor mazé Mongdur uttore Rohingya ókkolóre hót sára zulúm gorédde yíanor uore bordac no óiyaré kessú Rohingya ókkol farar mazé ehón foijjonto asé, zetará ehón kessú mocuwara gorédde, añára ar tái no faijjúm, añáráttu hódor baáre óigiyoi goi, becá-becí kucíc goijjí táibolla bóliyaré, mogor ehón foittó din militari ókkol farar mazé góliyaré ze zulúmman gorér yían añáráttu bicí obordac ói zargói. Yar agottú háribolla zaga accíl, ehón háribolla foijjonto zaga nái. Ziyánolla añára yó mojbur ói zargói bóliyaré farar murubbi ókkolé kessú hóbor zanaiyé duniyait asé dé Rohingya ókkolóre. Ziyánolla ítara bordac gorí no farér bóliye alfasó yían hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.